Selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu. Ini boleh jalan. Itu asal kue naroa. Oh. Kasih hobi tu lah. Iso si hobi, iso si laba, iso koso, iso magorsa kini ngon. Iso. Oras na muna, oras. Oras madihita sa luhuna, penonton setia di channel Palito na Mehmet. Selamat hari Minggu. Selamat Advent Paduluhon. Menyongsong Natal 25-26 Desember, Dohot Tahun Baru 2024. Hari ini Minggu Advent ketiga, tanggal 17 Desember 2023. Kami akan melayani KHKBP Immanuel Sipultak Parhorboan. KHKBP Immanuel Sipultak Parhorboan. Nah, jadi ini kita baru kali pertama mau ke Parhorboan. Parhorboan, Palupuan, Parulohan, Sibotik, Parbotihan, akaharbe mesti akakwari hutaon. Nah, sahubari jolo akakwari huta na sarupatuson. Parhorboan, Parlubuan, adongdo bodar sibabiat, adong musedo lubas sibabiat. Adong do orang gigit, adong parulohan. Jala adong do si babani huting ima di stari alaman di jalan Siolga. Bodar si babiat di Tarutung. Jala adong go lupa si babiat di Toba. Palubuan sian si pahutar ma itu kijang. Bolo parulohan dia hadorao di Humbang. Arong musero paricoran. Nah, hawa kadongan kaima guarine bahuta di Tanah Batak, di Mona Pasogit. Alay godang do pera aka goar ni huta na ira songoni ta guaribe majolo. Ibay ma di kolom komen. Horas ma mauliate ma. Ya kabar pusat. Horas mahamuna. Horas. Iyo. Orma juga mata. Horas madita saluna, Bapak Ibu saudara-saudara penonton setia di channel Palito na Mehmet. Selamat hari Minggu. Kita baru saja tiba di gereja HKBP Immanuel Sipultak Parhorboan, Kecamatan Pagaran, Kabupaten Tapanuli Utara. Hari ini Minggu tanggal 17 Desember 2023. Sabar madison mantar suriata, hidup baru roh nasida, siap bagas nasida, tu parmingguon sadarion. Nah, inilah gereja HKBP Immanuel Sipultak Parhorboan. Mengapa nama ini disebutkan Parhorboan? Saya sendiri juga tidak tahu. Ano peta sukun. Alana asing di Parhorboan, adong do Palupuan, adong do Paricoran, adong Parulohan, adong Sirang Gigit. Parhorboan tu Palupuan, Paricoran tu Parulohan, Parbutihan. Nah, selamat hari Minggu Madita.
Pasaran yang memperagakan melayani. Baru bos 3. Belum. Jadi bil perwajan. Oras marida. Dari bang aja sudah kisah jalanan dalam liputan. Oras mah. Wah itu. Bolong. Harga? Nggak leban. Si Hoping udah leban nanti. Jadi si Hoping udah leban. Betul udah so isi orang. Si leban nanti. Oras mah. Wah musim nanti. Alana dulu di Simatu pangikuru naik nadoras. Kalau ada bisa Jepang. Kalau udah bisa Jepang, doa nama Tuhanmu oras. Ini aman dong mereka nggak solo. Terus. Mau jalan sini. Oras. Dong mereka si hobi, bos hobi. Obor security nyala nih si hobi. Nah, kamu udah kadang apa nonton setia di channel Palito Mehmet. Kita baru saja sampai di gereja HGB Immanuel Sipulta Parhorbuan di konsistori Bilut Perhubasan. Nunga Pajupang iso doa kamata perhalado si tua saluhubna si hobi. Surya keluarga si hobi. Isoma utasoy, isoma silaban, isoma Dababan Dohot ini dua lemar gabus dengan Robinson. Oras mari hamunakan dari pangaratuan. Salam kami dari Bonapasogit. Niari bata rugi baik sara-sara ni alaman. Om hamina di Bonapasogit pas tabi tu hamuna nah di Parserahan. Maksud itu anak marga. Ada beda apa coba? Dababan itu musik. Ina baru macam nyala nih di shopping. Orang Bapak Ibu saudara-saudara penonton setia di channel Palito Mehmet. Hari ini Minggu tanggal 17 Desember pada Minggu Advent ketiga. Kami di sini melayani di gereja HKBP Immanuel Sipulta Parhorgoan Resort Lurah Julu Sihombing Distrik 16 Hubang habis saran. Omahan wae nadi Huria, nadi Bonapasogit dong. Amuna kana di Parserahan dari Pangaratuan. Pasato nai mata benami tu amuna selamat Natal doh selamat tahun baru. Amin Huria HKBP Immanuel Sipulta Parhorgoan Pasahan don selamat hari Natal doh tahun baru 2024. Oras marida. Bapak Ibu saudara-saudara penonton setia di channel Palito Mehmet hamuna akadongan saha porsiaon
di Sadok Portibion. Selamat hari Minggu Madihita Saluhuna. Hari ini Minggu tanggal 17 Desember 2023. Usai ibadah Minggu Advent ketiga, kami akan bincang-bincang bersama Remaja Naposo Bulung. Remaja Naposo Bulung HKBP. Nah, Bapak Ibu saudara-saudara, terkhusus kaula muda, hamu akan Naposo Bulung nih HKBP. Pak Naposo Bulung penonton setia di channel Palituna Mehmet. Ini saudara-saudara kita, adik, abang, kakak kita di sini, remaja Naposo Bulung HKBP. Mereka tadi pada ibadah Minggu Maret Dehuria dengan bahasa Inggris.